Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу, студире эпӗ Светлана Лекимова тата пирӗн хӑнасем. Чӑваш халӑх артисчӗ, Чӑваш Ен театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвне тытса тӑраканӗ Геннадий Медведев тата ун ӗҫтешӗ Константин Васильевич ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗн артистки тата режиссерӗ Наталья Сергеева. Сывлӑх сунатӑп. Салам сире. Кӗҫех Чӑваш патшалӑх драма театрӗ ҫӗнӗ сезон пуҫлать. Тӗрӗссипе каласан хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Уйӑх каялла эсир Мускавра пулнӑ. Гастроль пирки каласа пар-ха тархасшӑн. Мӗнле, Мускава лайӑх кайса килтӗмӗр. Питӗ лайӑх кайса килтӗмӗр тесессӗн те йӑнӑш пулмасть пулӗ. Юлашки 15 ҫул хушшинче эпир кашни пилӗк ҫултах Мускава кайса тӑнӑ. 85 ҫул тултарсассӑн, 90 ҫул тултарсассӑн театр халь юлашки 95 ҫул тултарнипе. Пӗтӗмпе Чӑваш театрӗ ӗнтӗ вӑл, пирӗн театр Мускавра ҫичӗ хутчен пулчӗ пулӗ вӑл. Вот юлашки виҫӗ хутӗнче эпир ҫак Губенко театрӗнче Раҫҫей халӑх артисчӗ Николай Николаевич Губенко Таганка актерсен пӗрлӗхӗ театрӗнче пултӑмӑр. Наталья Алексеевна, мӗнле кӗтсе илчӗҫ унта сире? Пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Халӑх питӗ нумай пуҫтарнӑ, куракансем ҫав тери тарават йышӑнчӗҫ. Тӑп-тулли, лӑк-тулли чӑвашсем, Мускав чӑвашӗсем тунсӑхласа ҫитнӗ пирӗнсӗр. Чӑваш театрне кӗтсех тӑраҫҫӗ. Артисткӑсене питӗ юратаҫҫӗ, артистсене, чӑваш артисчӗсене юратаҫҫӗ. Ҫавӑ сисӗнсех тӑчӗ. Ҫав тери нумай чечек ҫыххисем парнелерӗҫ. Нумай вӑхӑта килме каларӗҫ, икӗ каҫ питӗ сахал терӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ытти чухне ҫӳренӗ чухне эпир ултӑ-ҫичӗ спектакльпе кайни те пулнӑ, икернелӗхе кайни те пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӑхӑчӗ ылмашса пырать. Ҫак икӗ каҫа кайса килни те вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн халь гастрольсене тухса ҫӳреме питӗ йывӑр. Кӑҫалхи сезон вӑл пирӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ сезон пулчӗ. Театр 95 ҫул тултарчӗ. Ҫак каларӑм, 95 ҫул тултарнипе карӑмӑр терӗм гастроле. Енчен те республика пулӑшман пулсассӑн, февраль вӗҫӗнче эпир 95 ҫул тултарни паллӑ турӑмӑр. Пире ҫавӑнта республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев 500 пиллӗх сертификат пачӗ. Гастрольсене ҫӳреме ҫав укҫана эпир ҫак Мускава кайса килме усӑ куртӑмӑр. Унсӑр пуҫне культура министерстви те питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Хамӑр театр ертӳҫисем, директор Валерий Николаевич Яковлев. Енчен те ҫак юлашки виҫӗ гастроль те малтанхисем те Валерий Николаевич Николай Николаевичпа Губенкопа ҫывӑх туссем пулман пулсассӑн, вӑл пулса пӗтекен япала пулмастчӗ ҫавӑн пек. Эпир вӗсем патне кайсассӑн вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ кашнинчех. Халь март уйӑхӗнче февральте вӗсем пирӗн пата килмелле виҫӗ-тӑватӑ каҫлӑха. Мӗнле, Наталья Алексеевна каларӗ, лайӑх кӗтсе илчӗ терӗ, чӑннипех те. Ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн, вот МХАТ театрне ҫӳренӗ чухне унта пин ытла вырӑн, халӑх лӑк тулли пуҫтарӑнаканччӗ. Питӗ пысӑк уяв пулаканччӗ Мускав кураканӗсемшӗн ҫак театр пыни. Спектакль хыҫҫӑн кӗтсе илетчӗҫ, ӑсатса яратчӗҫ, автографсем илетчӗҫ, мӗн тӑватчӗҫ. Пӗр вӑхӑтра ҫав пурнӑҫ улшӑнса пынипе ҫак гастрольсем ирттересси йывӑрланса ҫитрӗ. Мускава кайсассӑн та куракансем сахал пулчӗҫ пӗр вӑхӑтра. Халь юлашки гастроль питӗ савӑнтарчӗ пире. Чӑннипех те Мускав кураканӗсене пирӗн чӑвашсене вӑратнӑ, ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ. Питӗ хавхаланса, ну, кашни пӗрремӗш спектакле илсессӗн, укҫа чул кастарать пулчӗ ун чухне Александр Пӑртта ҫырнӑ спектакль, комеди. Кашни сӑмаха чӑтса яраҫҫӗ, кашни хускануран кулаҫҫӗ, шутламалли ҫӗрте шутлаҫҫӗ, итлемелли ҫӗрте итлеҫҫӗ. Вот, вот сцена ҫинчи артистсем пурӑнакан пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ куракансем. Тӗлӗнсе каймалла. Иккӗмӗш спектакль вӑл пирӗн Денис Гордеевпа Геннадий Кирилловӑн «Хурлӑхлӑ хурама сасси» драма. Но вӑл пысӑк драма, калӑплӑ драма. Питӗ ҫав 53-мӗш ҫулхи репрессисем хыҫҫӑн мӗн Бери вилнӗ вӑхӑтсем чӑваш ҫӗршывӗ, чӑваш халӑхӗ мӗнле пурӑннине кӑтартакан философиллӗ питӗ спектакль. Ку спектакльте вара ун пек кулнисем, мӗн тунисем вот залра шӑна вӗҫни илтӗнет. Питӗ тӗлӗнмелле. Лайӑх. Вара унта Мускавра чӑвашсем кӑна пухӑннӑ-и сирӗн ҫине пӑхмашкӑн вырӑссем те пур? Ҫук. Ман каласа хӑварас килет. Пире вӗрентнӗ Щепка училищинче аслӑ пӗлӳ илнӗ те эпир унта виҫӗ ӑру. Ҫантан килнӗ пирӗн вӗрентекенсем. Пирӗншӗн питӗ савӑнчӗҫ, вӗсем курма килнӗ, хак пачӗҫ. Питӗ чаплӑ, лайӑх спектакль терӗҫ. Эсир те артистсем ҫитӗнсе пыратӑр терӗҫ, пирӗншӗн савӑнчӗҫ. Татьяна Николаевна Аносова, профессор, Раҫҫей культура тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Марина Петровна Никольская пирӗн профессор. Оно вӑл ватӑ ӗнтӗ питӗ. Ҫавӑн пекех питӗ питӗ савӑннӑ. Питӗ Щепкин училищинче пирӗн виҫӗ студи вӗреннӗ. Педагогсем пӗрисем унта, теприсем кунта. Вот сахаллӑн пулчӗ хальхинче. Апла пулин те вӗсем питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Кунсӑр пуҫне эпир режиссура уйрӑмӗнче пӗрле вӗреннӗ ман пӗр курсра вӗреннӗ ҫынсем килчӗҫ ӗнтӗ, режиссерсем, Мускав режиссерӗсем. Вӗсем те питӗ пысӑк хак пачӗҫ пирӗн спектакльсене, чӑваш спектакльсене. Эсир тӗлӗнмелле ҫынсем теҫҫӗ, эсир ниҫта та кайман. Европӑна теҫҫӗ, эпир калатпӑр, ҫук, кайман-ҫке тетпӗр. 95 ҫул пурӑнатпӑр пулсан та Европӑна пӗрре те кайса курман тетпӗр. Ҫакӑнта Мускав тӑрӑхӗнче ҫеҫ, ак Екатеринбургра ӗнтӗ, Хусан таврашӗнче ҫӳретпӗр. Унта тӗлӗнчӗҫ. Критиксем пулчӗҫ. Вот Страстной бульварӑн тӗп редакторӗ Старосельская Наталья Давыдовна ӗлӗкренпех пирӗн театра тӗплӗн пӗлсе тӑрать. Питӗ пысӑк критика. Питӗ пысӑк критик. Питӗ лайӑх хак пачӗ. Вӑл Страстной бульварта ҫырасси ҫинчен те каласа хӑварчӗ. Унтан Киселева Мария Юрьевна критик, наци театрсемпе ӗҫлекен ҫак театр пӗрлешӗвӗн Союзӗнче ӗҫлекенскер, унсӑр пуҫне та Дмитрий Хованский текен ҫамрӑк критик пырса курса ҫамрӑк хаксем пачӗҫ. Волков Леонид Валерьевич йыхравланипех Мускав правительствинчен те культура енӗпе ӗҫлекен пысӑк чиновниксем пулчӗҫ. Вӗсем те лайӑх хак пачӗҫ. Ну, тӗрлӗ енлӗ, питӗ-питӗ-питӗ тӗрлӗ енлӗ. Ахаль куракансӑр, хамӑр чӑвашсемсӗр пуҫне чӑваш театрӗпе, ну, интересленсе пысӑк шайра иртрӗ хальхи гастроль темелле пуль ҫавӑн пек. Вӗсем те ҫак Европӑна тухас тӗлӗшпе ӗнтӗ пулӑшасса шантарчӗҫ. Вара эсир ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа ҫӗнӗ сезон пуҫлатӑр театрта. Куракансене мӗн кӗтет-ха ҫӗнни? Ну, халь ӗнтӗ кӗҫех Анатолий Хмыт ҫырнӑ «Сутӑн илнӗ чыс» спектакль премьери пулать. Драма 17-мӗш числара. Мӗнре? Октябрьте. Вуннӑмӗшӗнчен те эпир сезон уҫатпӑр-ха. Унсӑр пуҫне тата тепӗр премьера пирӗн тӳрех Иван Стаднюкӑн «Юратупа кавӑн». Эпир кӑна июль уйӑхӗнче пӗрре вылянччӗ, кӑтартнӑччӗ. Но тӗп премьерин те халь, халь пулать вуниккӗмӗшӗнче. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пӗчӗк кӑна юмах лартасшӑн ҫӗнӗ юмах ӗнтӗ. Кайран Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн Владислав Николаев пьесине ҫырнӑ «Пихампар чунӗ манра» мюзикл тухмалла. Ну, планра ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Юррине, кӗввине Юрий Григорьев ҫырнӑ. Ман шутпа питӗ калӑплӑ япала пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех юрӑллӑ, ташӑллӑ, тарӑн шухӑшлӑ пьеса. Чӑннипе калас пулсан, кӑҫалхи сезонта ҫӗнӗ чӑваш драматургӗсем питӗ савӑнтараҫҫӗ. Анатолий Хмыт, Владислав Николаев. Кайрантарах эпир Марина Корягина философиллӗ пьеса ҫырнӑ, питӗ тӗлӗнтерчӗ хӑйӗн пьесипе, пултарулӑхӗпе. «Куккуклӑ сехет» ятлӑ пьеса тухмалла. Спектакль хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Театр портфелӗнче планласа хурасшӑн-ха ӗнтӗ эпир вулама та панӑ художество советӗнче. «Горькая судьбина» писемскин Чайка йышӑннӑ Антон Павлович Чеховӑн «Чайкине». Унтан тата Найденовӑн «Дети Ванюшина» пьесӑсем пур. Ҫавӑнпа питӗ плансем пысӑк, классикӑпа ӗҫлеме тытӑнасшӑн. Халь чӑваш драматургӗсемпе халь ӗҫлесен кайран классикӑсем ҫине куҫасшӑн. Чӑнах та юлашки вӑхӑтра театр чӑваш драматургӗсем ҫине вӑй хурать тата тата ҫамрӑк драматургсем ҫине питӗ вӑйлӑ вӑй хурать. Савӑнтараҫҫӗ Савӑнтараҫҫӗ, юрать. Вара малашне пӗр-пӗр конкурссене хутшӑнма кӑмӑл тӑватӑр пуль? Ну, кӑҫал эпир вӗт-ха, кӑҫал питӗ пирӗн ҫавӑн пек ҫул пулса тухрӗ. Тухӑҫлӑ ҫул пулса тухрӗ. Малтан Хусанта тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен фестивалӗнче хутшӑнтӑмӑр Наурус фестивальте. Шанель пике спектакльпе Николай Коляда ҫырнӑ. Унтан Екатеринбурга кайса килтӗмӗр ҫав, ҫав спектакльпех гран-при ҫӗнсе илтӗмӗр. Пуриншӗн те тӗлӗнмелле япала пулса тухрӗ. Хамӑршӑн пӗрремӗш, пӗрремӗшӗн хамӑршӑн тӗлӗнмелле пулса тухрӗ. Ну, ҫавӑн пек ҫӗнтерӳ туса килтӗмӗр. Пире Николай Коляда Польшӑна, тепӗр ҫулне Польшӑна чӗнес шухӑшпа калаҫрӗ-ха ӗнтӗ. Пӗлмес укҫа-тенкӗ ҫитет ҫитеймест-и, тен, тен, чӑвашсем ӑслӑ, пуян, ҫамрӑк чӑвашсем пулӑшма пултараҫҫӗ пире. Мӗншӗн тесен вӑл спектакльте питӗ чыслӑ, мухтавлӑ артисткӑсем выляҫҫӗ. Вера Кузьмина, Нина Яковлева, Нина Григорьева, Любовь Федорова, Василиса Петрова, Геннадий Павлович Медведев. Хам та вылякалап, хутшӑнап. Ну, ҫавӑнпа та. Ҫав, ҫав пьесӑна чӗнчӗҫ, ҫав спектакле чӗнчӗ ӗнтӗ. Мӗнле пулса тухать укҫа-тенкӗ енӗпе саплаштаратпӑр пулсан, пулӑшсан спонсорсем, меценатсем тен тупӑнаҫҫӗ, чӑваш меценачӗсем. Меценатсем ҫинчен каласассӑн, ҫак ӗнтӗ вӑл Мускава кайса килесси те меценатсемсӗр пулмарӗ. Ҫак 500 пинсӗр пуҫне тата пире пулӑшакансем татах пулчӗҫ. Вӗсене те ҫак эфирпа эфира тухнине усӑ курса эпир тав сӑмахӗ каласа хӑвармаллах. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн театрта яланах пулман. Халь театрпа ҫыхӑнса пулӑшса пыни вӑл пире питӗ савӑнтарать. Театрпа эсир яланах ҫыхӑну тытсах тӑрӑр. Театр вӑл халӑх пулсассӑн театр пулать, эсир пулӑшса пырсассӑн театр малалла аталанать, пӑрахмалла мар, пулӑшмаллах театра. Ну, мӗнех, эп сире малашне те ҫемье ҫитӗнӳсем тумашкӑн ӑнӑҫу сунатӑп. Сирӗнпе сыв пулашатӑп тата пуҫ кунта килнӗшӗн, пире курнӑшӑн. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем эпир сыв пулашатпӑр, чипер юлӑр.